Dès que la nuit abaisse, sa coupole funèbre et froide, survient ce jeu de survie auquel je me soumets. Tous les soirs, que mon corps assiégé permet, c'est-à-dire lorsque la faim ne plie pas mon âme malade. Vivre dehors, quelles qu'en soient les circonstances, n'existe-t-il pas moins civilisé que laisser passer ça? C'est pour cela que je n'oublie jamais ce mensonge-là, et par le fait m'encourage toujours pour que j'avance. Le vent fouette mes yeux habités par des idées qui n'appartiennent qu'à moi et à moi seul, tandis que mes os frigorifiés m'effeuillent, tout en me portant jusqu'aux stations désertées. Je reste debout envers et contre tout dans cette ville, malgré que tout se ligue contre ma crédibilité humaine. Je vois dans le regard des gens un mélange de peine, d'incompréhension, de questionnement et de clichés infantiles. Je marche toute la nuit, le mouvement me sauve, me préservant de lendemains qui ne font qu'hurler. Je m'abrite de la pluie parfois, sous les arrêts, pour des véhicules transportant des lâches pauvres. J'attends 9h30 pour me réchauffer dans un magasin où je ferai semblant de m'intéresser aux marchandises. J'espère ne pas m'endormir, comme ça, par surprise, déjà que mes habits ne laissent rien d'incertain. Je joue au dé avec le sommeil à propos des méthodes, pour me trouver un espace plat dans le but d'accueillir ce sommeil clochard m'est attribué, qui m'aide à vieillir. Je me venge alors en dérogeant à ces minables codes. Je dors sur deux bancs côte à côte sous un quelconque plafond, mais avec une colonie d'étoiles comme paysage transversal. Tous les jours j'ai le pied sur l'accélérateur vital, des fois que je quitterai ce monde sans en avoir la vision. Je pense aussi fort que je peux, le long des trottoirs, rêvant de motos, d'alcool et de prostituées. Je m'enivre sans en avoir l'air, je souris sans le savoir, plongé dans les danses des lumières domptées. Je me bats contre le temps, les poings dans les poches, mentalement mon poing est levé et haut comme une tour. Je songe à Rimbaud et à ce qu'il croyait dans ses discours, et j'invente une liberté où les salauds l'empochent. Dehors! De l'autre côté de vos murs profonds, ça sent la fraîcheur qui glace les contours. Dehors, personne ne viendra à votre secours. Il n'y a que vous et cet immense silence sans nom. Comme la mort peut vous effrayer dans vos granges, vivre dehors nécessite un instinct sauvage, de n'avoir aucun principe, ni jugement, ni abattage, et surtout de savoir qu'ici-bas, il n'y a pas d'ange.